بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم, аьлла салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. И видео яккхар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, вай окху тӀаьхьара шина баттахь хилла йолу событеш, Дижоне, Ницце, и событеш бахьана долуш ду. ТӀаккха вай оцу хьокъехь бина болу болх бовзийта, иштта оцу хьокъехь яьккхина ю и видео. Дала мукъалахь. ТӀаккха вайна, вай сийна тӀе а кхуьйтуш, вай сийсаз дан гӀерташ окхузара СМИ-ша, тӀаккха цхьацца болу политикаша дина къамелаш ду, Дала мукъалахь. Цунна дуьхьал вай бина болх бовзуьйтур бу-кх шуна, иншааллахӀ. ТӀаккха дуьххьара вай 22 июня 20-го года заявление яздира от имени ассоциации, ассоциации АТИ. Вай адвокато яздина заявление ю иза, Шамхалов Зелимханца. На имя Кристиана Эстрази. Ниццера мэр ву иза. Оцо дина къамел. Цо дина къамел вай сийсаз деш, вай харц цӀе тӀекхолуш, вай дискредитировать деш къамел дара. ТӀаккха вай кечйина адвокато чуйила заявление ю. И заявление от ассоциации и цул совнаха бланк а йина, модель бланк а йина, массанхьа дӀа-хьа а тесна, кху Франци, Европе массанхьа дӀа-хьа а тесна, хӀораммо шийгара чулуг йолуш и заявление кеч а йина, шен цӀе, фамили, адрес тӀеяздина ца йийш. Юха оцу сопровождение вай дӀа-хьа кхоьссина, аудиозапись яра, иза муха кечъян еза, муха дӀатаса еза вай президента кхузара Арсанов Рамзанца къамел деш. Цул совнаха, 1000 иза гулйича вайн цунах пайда хӀу болуш, гуттар дика пайда хӀу болуш хӀума дара, 1000 заявление вай чу яздича нохчаша шайн цӀарах массара. ТӀаккха 30 июня 400 заявлений уже шайга хьакхаьчна аьлла официально кхеран СМИ-ш хьахдира иза. АлхьамдулиллахӀ, иза йоккха прогресс ю, вай барт хилар, вай солидарность гайтар нохчаша. ТӀаккха Бельгийра, Германийра, окху Европе массанхьара яздина чуделла кехаташ ду-кх уьш. Цу веза хиларх Дала диканца бекхам бойла шуна, вежарий, йижарий массарна. Оцу гӀуллакхна сагатдеш, дош олуш, поддержка еш мел хила болчарна. ТӀаккха вай на 21 число, на 21 июня декларация йира митинге окху Страсбурге, оцу гӀуллакхна дуьхьал, против дискриминации. И митинга декларация йича шолгӀачу дийнахь вайна запрет йира на митинг. Вай и запрет обжаловать йина, вай адвокато обжаловать йина, юха суде чуделлара, судо са вайна отказ дира. Отказ хӀун бахьана дара, дуьххьара дина отказ, юха шолгӀа судо дина отказ, хӀинца вай кхолладала лаьтташ долу хьал, санитарный условияш, и COVID-19 бахьана долуш, соответствовать деш дац аьлла вайна отказ дира, амма оцу дийнахьа, 21 июня, кӀиран дийнахь, шинахь, кхаанахьа митингаш йира кхуза. Fête de la musique олуш кхеран цхьа праздник ду, цара а йира, эзарнашкахь гулбелла нах болуш. Юха Алжире болчара а йира, тӀаккха полицис беш болу ницкъана дуьхьал митинг а йира. ТӀаккха иза хазна санна вай дискриминаци еш гӀуллакх ду, цундела вай и гӀуллакх кхин а оккхуза по правам человека, Défenseur des droits олуш организаци ю, йоккха организаци ю иза. Цига вай кехаташ чуделлара, царна заявление чуделлара, и дискриминаци цаьрга признать яйта. Иза вай чу маца деллара, 29 июля 2020 года. ТӀаккха цул тӀаьхьа вайна отказ динчул тӀаьхьа оцу митингана вай 22 июня пресс-конференция йира. И пресс-конференция по нашей инициативе организовать йинера, тӀаккха организовать еш кхин Страсбургера кхечахь болу вай вежарш, вайн цхьаьна а кхетта, цхьа линия защиты выработать йина, вай аг долу хӀума билгалдаьккхина, дина пресс-конференция яра. ТӀаккха вай кхуза накъост ву Нурбек Шукуев бохуш, иза цуьнан «Вивх» олуш ассоциаци ю. Цо вайна меттиг яьккхира и пресс-конференция ТӀаккха меттиг вайн нисъелира, юха вай цига пресс, медиара нах гулбира, тӀаккха БФМ ТВ, ДНА, Rue 89, цига бахка а баьхкира, цунах резонанс хилар, Дала мукъ лахь, вай цига вай позици дӀа а йовзийтира. Иза массанхьа и видео чу а кхоьссира, иза вай группаш чу, вай хаамийн гӀирсашкахь, массанхьа Facebook чохь, массанхьа и вай хӀокху чу мел хьахдина долу хӀума, ас мел хьахдина долу хӀума, массанхьа долуш ду шуна официально зафиксированный, задокументированный. ТӀаккха вай 30 июля 2020 года «Пари Матч» олуш йолу издательство, журнал ду кхера. Царна, цара шай в издании от 25 июня 2020 года цара яздина статья ю вай сийсаздан гӀерташ, вай дискриминаци еш. Цунна дуьхьал царна вай кхуза прокурорна Страсбурге чуделла заявление ю шуна. ТӀаккха иза осудить дина, дуккха нах бу, окху Франци известный нах бу, царна юкъе цхьаъ Рафаэль Глюксман ву, писатель волуш, депутат Европарламента волуш. Марион Котийяр ю, актриса волуш. ТӀаккха ассоциация SOS Racisme ю. Цара осудить дина шуна церан высказывание. Иштта вай суде белла шуна уьш. Дала мукъ лахь, цунах пайда хургбу. Дала мукъ лахь, тӀаьхье Дала беркате йойла вай. Дакъа мел лаьцна расхолучу Дала шен дуьхьа дойла, Дала диканца бекхам бойла массарна. ТӀаккха нохчашхо арахьа болу нохчаш, Европера болу нохчаш дӀа а гайтар, вайца иштта хӀуманаш чекхдовлуьйтур доцийла, вай царна дуьхьал ягайолий дӀа а гайтар, вай барт а гайтар, вай солидарность дӀагайтар, алхьамдулиллахӀ, оцу хӀуманна вай доккха деш ду. Ткъа тӀаьхьара чекхволуш цхьа хӀума ала а луург дара суна. ХӀун ду хьуна аьлча, вай ассоциацино беш болу болх, иза вай ма-хуьллу вай декъашхоша массара къа а хьегаш бина болх бу, алхьамдулиллахӀ, тахана уьш болуш Дала бу хастам. ТӀаккха вайна и болх уллучуьра бан, и болх кхин а волахь бан, къаьсттина юристаш а бийша шуна, хӀинцачул дӀа вайна и куьйгаш кхуьйдуьйтур доцийла вай дӀахайта деза, кхарна уже дӀа а хайна шуна. ХӀинцачул дӀа вайца ларам хургбу шуна кхеран, Дала мукъ лахь. Вайна олуш долу хӀума лар а луш аг ду шуна кхара. ХӀунда аьлча вай бина болу болх совместно, массо а кхузара нохчашхо аренца бина болу болх, иза дика болх бу, расхолуш Дала диканца бекхам бойла массарна. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта, кхайкхам бу кхузара молодёжига, образованный къаьсттина молодёжига, вай ассоциацин неӀарш йиллина ю шуна, шайн болх болх бу аьлла хетахь, хьа а дуьйла, вайца болх а бий, вай Дала мукъ лахь, вай шу тӀеийцар ду, марша догӀийла шу массо а. Дела реза хуьлда шуна юха тӀаккха, Дала диканца бекхам бойла. Нийсонан тӀехь Дала барт цхьа а бойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.